Mae'n ddydd romantis iawn. Alla ddim wneud y racen yma mor holl eto. Ond, dyma'ch negeseuon chi. Diolch yn fawr iawn i'n cariad o 7 mis, Sean, am fan Negeseuon Sant Ffolant, cari chdi pickle nionyn gan Lois. Mae Steffan Williams mewn cariad ag Elen. O, Alan, dwi'n cari chdi ar Jones. Dwi'n cari ti Nerys, ti werth y byd I gyd Owen Jones. Helo I Pele. O, mond eisiau deud bod fi'n cari chdi loads. Hi, cari chdi Ben. Diolch am yr anrhegion Valentine's. Helo, Kevin Dunleavy. Dwi'n cari ti am byth, oddi wrth Rachel Thomas. Mwah. Owen Jones yw brenin y clwb cari. Mwah. Fi'n cari ti Sian Evans oddi wrth Tom Piers, falle. Geraint Jones, rwy'n dy gari di, rwy'n dy gari di. Y bachgen ar lan y môr, cariad masif, Elena. Thomas a Gethin Hughes, cari chdi mwyn y cupcakes, mam a dad. Dwi'n cari ti mudkips gan yn hysbys. Dwi'n dy gari di Gwynsi gan Gwensi. I Michelle, cariad mawr, Hwbi. Mae tîm yn cool. Cari chdi llwythi. Eis gan ti tip am skinhead? Jane Parry, dwi dal yn dy gari di. Dydd Sant Ffolant hapus Johnny. Gan Senior Piano. Ceri Bringwyn, diwrnod Sant Ffolant hapus cari ti gymaint Ben Bolognese. Dwi drist iawn heb gael cadyn Sant Ffolant. Rhywun plis gyrru rhywbeth I fi Hugh Jones, reit e. Diolch, cysylltwch gyda'r negeseuon chi ar yr rif arferol. Diolch. Ta. Helo Rydian, Valentine I chdi del. Diolch yn fawr iawn. Diwrnod Sant Ffolant hapus I Doris o Flaen y Ffestiniog oddi wrth Richie. Manon George, dwi'n ffansio chdi Steph Williams. Dwi'n caru 1.5 a Ffion Llwyd Arwyn Jones. Helo Jack. Sant Ffolant I ti, gan chwaer bach, Mary Jane. Ellen, dwi'n barod I fod yn seriws. Steffan Williams. Cari ti Dylan, oddi wrth Lowry Haf. Catrin James, dwi'n dal yn cari chdi, Tommy. Diwrnod Sant Ffolant hapus I, Doris, mae Doris yn boblogaidd o Flaen y Ffestiniog gyda'r Richie. Dwi'n cari ti Ffion Llwyd, sori am neithio'n Arwyn. Sws Ffolant I Billabong. Ag I orffen. Cari chdi Hannah Jane Davis. Diolch!